Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны имҩаԥысит жәлар реизарахь алхрақәа аҩбатәи ртур. Абжьыҭарақәа мҩаԥган атәыла алхырҭатә ҭыԥ хадақәа 22 рҿы. Урҭ рыцыԥхьаӡа рҟны ҩыџьа-ҩыџьа акандидатцәа ықәгылан. Уажәазы аиааира игоит алхыҩцәа реиҳараҩык рыбжьы зырҭаз. Алхратә закәанԥҵара инақәыршәаны аиҭалхрақәа раан зыбжьы зҭиз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара ҳасаб азухаӡом. Ишәгәалаҳаршәоит, Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны алхратә комиссиа ахада аӡбамҭа инақәыршәан, апарламент ахь акандидатцәа реиҭалхрақәа шымҩаԥгахо маи 14 рзы. Иахьа ҳтәылаҿы алхратә ҭыԥқәа зегьы аартын асааҭ 8 рзы. Амш иалагӡан алхрақәа шымҩаԥысуаз азы анҵамҭақәа ҟарҵон Аԥсуа телехәаԥшра аҭыхратә гәыԥқәа. Аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» хыркәшамҭаз алхрақәа шымҩаԥысыз азы адырра ҳарҭоит алхратә комиссиа хадаҿы аус зуа акорреспондентцәа. Ҳтәылаҿы иааидкыланы алхыҩцәа еиуеиԥшым активра аадырԥшуан, ҭыԥқәак рҟны маҷк ихьысҳазаргьы, егьырҭ рҟны алхыҩцәа рацәан. Иахьа ашьыжь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ибжьы аиҭеит Аҟәатәи ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа 17-тәи абжьаратә школ аҟны иҟоу аҩбатәи алхратә ҭыԥ аҟны. Уажәы шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ари аҭыԥ аҟны иҟарҵаз анҵамҭа. Аҟәатәи 17-тәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоу ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы анаԥшыҩцәа ихәҭаз агәаҭарақәа анымҩаԥырга ашьҭахь, асааҭ 8 рзы алхырҭатә ҭыԥ аусура иалагеит. Араҟа абжьаҭаразы асиа иарбоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 2821-ҩык ыҟоуп. Шьыжьнаҵы арахь дааны ибжьы аиҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Зехьынџьара араионқәа рахь ҳаицәажәахьеит, зегьы маншәалан аусқәа цоит. Иалырхуа далырхуеит. Апарламент ҿыц иарбан гәыӷрақәа ирыдышәҳәало? Абри алхратә амҩа изнызааны иаадырԥшыз аласра, агәымшәара, убри аадырԥшыр, аусура аҟынгьы агәра згоит апарламент аус шыбзиахо. Афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа актәи алхырҭатә ҭыԥ 10-тәи ашкол ахыбраҿы иҟоуп. Араҟа алхратә сиа иарбоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 1445-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Алхрақәа мҩаԥысуеит еиҿкааны, ишахәҭоу еиԥш, азакәан инақәыршәаны, еилагарада. Алхратә комиссиа аусура иалагеит асааҭ 7 рыбжа рзыҳәаны. Анаԥшыҩцәагьы рҭыԥ аҿы иҟан, абиуллетеньқәа ԥхьаӡаны, ажеребиовка ҟаҵаны, ҳаиасит амҳәырқәа рықәыргылара ашҟа. Асааҭ 8 рзы иааҳартит аучасток, еилагарада ицоит, алхрақәа мҩаԥысуеит. Аԥсны жәлар рдепутатрахь алхрақәа аҳәынҭқарразы акрызҵазкуа акы акәны иҟоуп. Убри аҟынтә ари аус зегьы ҭакԥхықәрала ҳазнеироуп ҳәа азгәарҭон алхыҩцәа. Аиашаны аус аура, гәык-ԥсыкала ҳажәлар ирызхәыцуа, авиборқәа раан акәымкәаны, лассы-лассы ажәлар рахь рхы дырхәо иҟазар сҭахуп. Абжьыҭаразы иааиз ауааԥсыра ирҳәеит апарламент ахь инеирц шырҭаху аԥышәа змоу аиҳабацәеи здунеихәаԥшышьа ҭбаау аҿари. Шьыжьбзиақәа. Шәара абжьыҭира шәама, ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара? Сгәалаҟазаара бзиоуп, сааит, сыбжьы сҭиуеит. Абри апарламент ахь инеиуа иарбан гәыӷрақәа ирыдышәҳәало? Иҳахәо азакәанқәа аԥырҵозар ҳәа ҳгәыӷуеит, ҳаԥсҭазаара еиӷьхап ҳәа ҳгәыӷуеит. Бзиа ҳзаанагоит ҳәа ҳақәгәыӷуеит, ҳрықәгәыӷуеит. Ҳаԥсҭазаара бзиа ҟалар, Аԥсынтәыла зегьы ирзыҳәан ибзиоуп. Шьыжьнаҵы ишԥаҟоу шәгәалаҟазаара? Ҳгәалазаара даара ибзиоуп. Нас абри апарламент ахь инеиуа иарбан гәыӷрақәа ирыдышәҳәало? Сеидру, зегьы абзиарақәа ҟарҵароуп, ибзианы аус руроуп, аҿар инеиуа, ажәлар ирыхәо ҟарҵароуп. Ҳара ҳгәы хыҭ-хыҭуа израҳҭо ибзиахароуп зегьы ҳаԥхьаҟа. Абжьыҭара маншәаланы имҩаԥысуеит 13-тәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоу аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы. Араҟа алхратә сиа иарбоу 635-ҩык рахьынтә асааҭ 10 рзы рыбжьы арҭахьан 60-ҩык ауааԥсыра. Асааҭ 8 рзы ҳахиан, аучасток ааҳартит, иааит асааҭ 8 рзгьы зыбжьы зҭиз дҟалеит. Ицоит апроцесс, уажәы 50-ҩык рыбжьы рҭихьеит абри аамҭазы. Активла рхы аадырԥшуеит ҳәа сгәы иаанагоит, асааҭ 10 ҟалахьеит, 50-ҩык уи маҷым ҳәа сгәы иаанагоит. Аха ҳа ҳҿы асааҭ 2 нахыс асааҭ 3 шыҟоу иаҳа ауаа рацәахоуп. Абыжьбатәи алхратә ҭыԥ хада актәи алхратә ҭыԥ аҿы акомиссиа алахәылаҩцәа шьыжьнаҵы абжьаҭара аҽазыҟаҵаратә уснагӡатәқәа рҭыԥ иқәырҵахьеит, шәҟәы быхьшәыла рҽеиқәдыршәеит. Ауааԥсыра ааины иалырхуа акандидат изырыбжьарҭартә аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп, лҳәеит алхратә ҭыԥ аиҳабы Диана Гәлиаԥҳа. Иааиуаз зегьы-зегьы ныҳәак аҿеиԥш иааиуеит, иргәаԥханы, ргәалаҟазаара бзианы, зынӡаск ҳәа зҵаарақәа ҳәа ирымоу зегьы-зегьы рызҵаарақәа зегьы рҭак ҟаҳҵоит, ус ргәы иахәаны иааиуеит зегьы. Ари алхратә ҭыԥ аҟны ишьақәыргылоуп абжьыҭарахь ааира алшара змам рсиа, урҭ 27-ҩык ыҟоуп. Урҭ рыбжьы арҭаратәи аҭагылазаашьа рзыԥҵаразы асааҭ 10 рзы алхратә комиссиа ахаҭарнакцәа амҩа иқәлоит. Алхырҭа ҭыԥ хада быжьба иамоуп хԥа участокқәа. Еиҿурԥшуазар, актәи атури аҩбатәи атури еиҳа активра аарԥшны алхыҩцәа еиҳа иааиуеит. Иубарҭоуп рыхԥагьы аучастокқәа рҿы, агьырахь аучастокқәа реиҳабацәа рус рдыруеит ибзианы, азакәан, алхра азакәан иҳамоу инақәыршәаны ицоит апроцедура абжьыҭира. Амала еизҳаит асписокқәа, ачымазцәа, алхырҭа ҭыԥ нҭыҵ зыбжьы зҭираны иҟоу. Уигьы еиҿаҳкаауеит, изҭаху зегьы рыбжьы рҭиртә еиԥш аҭагылазаашьа раҳҭоит. Алхыҩцәа рааишьа алхратә ҭыԥқәа зегьы рҟны еиԥшымызт, џьара маҷк иахьызҳахазаргьы, егьырҭ аҭыԥқәа рҟны алхыҩцәа рацәан. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳусура иацаҳҵеит ашьыбжьышьҭахь. Усҟан ҳара ҳаҭааит афбатәи абжьаратә школ ахыбраҿ иҟоу ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ. Араҟа абжьаҭаразы сиала иарбоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 1600-к рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьынтә асааҭ 5 рзы рыбжьы арҭахьан 770-ҩык. Никаких жалоб нет, взаимопонимание есть, какие-то вопросы, если возникнут, мы вместе с наблюдателями эти вопросы отрегулируем. Очень хочу хорошие отзывы насчёт наблюдателей. Создали атмосферу рабочую, что желаю другим. Алхырҭатә сиақәа зегьы рҟны еиԥш араагьы алхырҭатә процесс амҩаԥысшьа хылаԥшра арҭон акандидатцәа рҟынтә анаԥшыҩцәа. Здесь очень тёплая атмосфера и между кандидатами, соответственно, конечно, от комиссии самой, и поэтому приятно, вот, что мы вот в таком кругу. И хотелось бы выразить им огромную благодарность и, соответственно, нашему кандидату в добрый путь. Мы будем согласны с избирателями, да. Афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы 2013-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа асиа иануп. Асааҭ 6 рзы араҟа зыбжьы азҭахьаз рхыԥхьаӡара 870-ҩык рҟынӡа инаӡон. Уажәтәи аамҭа азыҳәан 870-ҩык ауаа ахысхьеит, рыбжьы рҭихьеит. Зынӡак иааираны иҟоуп ҳаучасток аҟны 2000 иацны 13-ҩык. Ашьыжь инаркны ишааиц иааиуеит, иааиԥымҵәаӡакәа ирацәаҩны. Арҭ алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны ауааԥсыра руалԥшьа анагӡараҿы активра шаадырԥшуаз умбарц залшомызт. Ҳамидан Гәымԥҳа, Ельдар Демиров, Кәасҭа Ԥарлиа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа аҳабла ҿыц аҟны ахәылбыҽха асааҭ 6 рзеиԥш асиақәа ирну алхыҩцәа реиҳараҩык рыбжьы арҭахьан. Актәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ иахыԥхьаӡало 2720-ҩык рахьтә 1100-ҩык рыбжьы рҭихьан. Иахьа нас азакәан ишаҳәо ала асааҭ 8 рзы аучасток ааҳартит. Уажәтәи аламҭалазы иааихьеит 1000 иреиҳаны. Уаа активла иаауеит, зегь бзиоуп. Ари нас аҩбатәи атур ишыҟало ицоит уажәы. Сара сгәы иаҭахуп Аԥсны еиҿкааны иҟаларц, ибзианы иҟалар, Аԥсны аиҳабыра бзиа ҳаурц згәы иҭоу зҳәо, зыԥсуара бзиа избо иахьа апарламент инеир сгәы иаҭахуп. Ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы ахәылбыҽханӡа иааихьаз рхыԥхьаӡара даара ирацәан. Акандидатцәа рҟынтә анаԥшцәа иазгәарҭоит арҭ алхрақәагь уаанӡатәиқәа реиԥш иҭышәынтәаланы иҭынчны имҩаԥысуеит ҳәа шырыԥхьаӡо. Раԥхьа иҳаман убри аҩыза аҭагылазаашьа иҷыдоу асиа иҭаҳгылоз ауаа рацәаҩхеит. Ара иҭаҩымаз, лассы-лассы иахьҭаҩқәаз рыԥсахуа рынхарҭа рҭыԥқәагьы убарҭ цәгьала маҷк иаҳцәыбаргызҭгьы, иахьа уи аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Ҳсиақәа зегь мазеиуп, ҿыц ҭаргалеит, ауаажәлар акызаҵәык агәынамӡара ажәлар ирызцәырҵуа иахьатәи аҟны Еиҳарак изыхҟьо сыздыруам, ахацәа ирҭахым абри рнапаҟны амаркьа рзырҳәо анҵара. Избан сыздырам, аҭыԥҳацәа уи мап ацәыркуам, абри акзаҵәык ауп амзар, анаԥшыҩцәа ҳганахьала акагьы проблема ыҟаӡам. Алашарбага аҳаблаҿ иҟоу аабатәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуа ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы алхыҩцәа еиҳа активра аадырԥшуа иалагеит ахәылбыҽха. Алхырҭа ҭыԥ ашәаркра 2 сааҭк шагыз, зыбжьы зҭихьаз рхыԥхьаӡара 288-ҩык рҟынӡа инаӡон. 288 человек, в принципе, этого достаточно для того, чтобы выборы уже состоялись. А нарушения были зафиксированы? Никаких нарушений пока зафиксировано не было, и надеюсь, что не будет. Дополнительные списки все были внесены в общий список, естественно, количество голосующих увеличилось. Елана Лашәриа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Хыхь ишаҳҳәаз еиԥш, ҳкорреспондентцәа аус руан Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Уажәы ишәыдаагалоит урҭ аефир иаздырхиаз анҵамҭақәа. Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатра ахьгало араион аҟынтә иқәгылан акандидатцәа ааҩык актәи атур аҿы. Уажәы аҩбатәи атур аҟны еиндаҭлоит реиҳа абжьы зауз ҩыџьа. Шьыжьнаҵы 45-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа аҭыԥқәа аҩбагьы ианаамҭаз аусура иалагеит. Абжьыҭра ахьымҩаԥысуа иҟоуп акандидатцәа рхаҭарнакцәа, анаԥшцәа. Дара алхрақәа рцашьазы ҽԥныҳәа рымаӡам. Ауааира иаҿуп, макьана нас зегьы-зегьы рацәак зынӡакыс ирацәаҩымзаргьы, ааира иаҿуп, хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа ҳхыԥхьаӡара иацлап ҳәа ҳгәыӷуеит. Ус, аҭагылазаашьа шԥаҟоу, ҭыӡшәа ҳәа акыр ыҟоума? Мамоу, мап, аҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп, аимак-аиҿак ҳәа акагьы ыҟаӡам. Иазгәаҭатәуп Гал араион аҟны иааидкыланы абжьыҭара азин шрымоу 600-ҩык инарыцны. Гәылрыԥшь араион алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхырҭатә ҭыԥқәа фба. Уажәы Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатс аҟаларазы еиндаҭлоит ҩыџьа. Араион аҟны абжьыҭара азин рымоуп 1114-ҩык. Алхырҭатә ҭыԥқәа руак акомиссиа ахантәаҩы Ҳаџьараҭ Ҳашба иҳәеит, асааҭ 12-нӡа абжьыҭара азин змоу рахьтә 25% инарыцны руалԥшьа шынарыгӡахьоу. Аилагара ҳәақәа ҳәа егьыҟаӡам уажәтәи аамҭазы, ажәлар аауеит, рхы бзианы иаадырԥшуеит. Анаԥшцәа ыҟоуп зегьы рҭыԥ аҟны, акомиссиа алахәылацәа ыҟоуп, ишахәҭоу мҩаԥысуеит. Анаԥшцәа рҟынтә игәынамӡара ҳәа акры ыҟоума? Уажәтәи аамҭазы агәынамӡара ҳәа анаԥшцәа рҟынтәи акагьы ыҟаӡам. Аҟәа араион Баслаҭатәи 23-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхырҭатә ҭыԥқәа хԥа. Урҭ рыҟны абжьыҭара азин рымоуп 1274-ҩык. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змоу. Актәи атур аан еиԥш уажәгьы абжьыҭара иааиуа рхыԥхьаӡара рацәан. Адепутатрахь акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәа аӡәгьы ҽԥныҳәа имаӡамызт алхрақәа реиҿкаашьазы. Ҽԥныҳәа ҳәа акагьы ыҟаӡам, зегьы-зегьы аара иаҿуп, ҳажәа еибыҭаны аусура ҳаҿуп. Аҽԥныҳәа акгьы ыҟаӡам, зегьы икәаԥӡа, иҷыгәӡа ацара иаҿуп, ауаа аауеит, аимак-аиҿак ҳәа акгьы ыҟаӡам. Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхразы алхырҭатә ҭыԥқәа адыркуеит март 26 ахәылбыҽха 20 сааҭ рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 33-тәи алхратә ҭыԥ. Аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аусура ахаснаркит ишаԥу еиԥш асааҭ 8 рзы. Ари аҭыԥ аҟны иҭаҩуп 1300-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 112-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Алхратә комиссиа алахәылацәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи иазгәарҭеит ари аҭыԥ аҟны алхрақәа шымҩаԥысуа еилагарада, иара убас дара ирҳәеит ауааԥсыра активра шаадырԥшуа. Асааҭ 8 рзы иаартит, ишахәҭоу, азакәан ишаҳәо ала зегьы, алхыҩцәагьы даара ибзиан иааиуеит, уажәтәи аамҭа азыҳәан 100-ҩык инареиҳаны иааихьеит. Зегьы ишыманшәало, ишиашоу, азакәан ишаҳәо убас ицоит, аилагара ҳәа акымзарак акагьы ыҟаӡам. 33-тәи алхратә ҭыԥ хада ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны иҭаҩуп 1400-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Ишаԥу еиԥш, алхратә ҭыԥ аусура ахаснаркит асааҭ 8 рзы. Асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 172-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. 33-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ аусура ахаснаркит асааҭ 8 рзы. Асааҭ 12 рзы алхрақәа рхы рыладырхәхьан 280-ҩык ауааԥсыра. Алхырҭатә ҭыԥ аартын асааҭ 8 рзы, азакәан ишақәшәо еиԥш имҩаԥысуеит, асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭиит 172-ҩык алхыҩцәа. 39-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҟны иҭаҩуп 160-ҩык. Ари аҭыԥ аҟны ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан асааҭ 12-нӡа. Уи аамҭа иалагӡаны рыбжьы рҭиит 70-ҩык ауааԥсыра. Алхратә комиссиа алахәыла Диана Бганԥҳа илҳәеит, алхырҭа ҭыԥ аҟны алхрақәа азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥысуа. 39-тәи алхырҭа ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҟны аусура цоит еилагарада ҳәа азгәарҭеит акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәа. Асмаҭ Шьагаиа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Афон Ҿыцтәи 20-тәи алхратә ҭыԥ хада аатит асааҭ 8 рзы азакәан инақәыршәаны. Ари алхратә ҭыԥ хадахьы иаҵанакуа абжьыҭҩцәа рсиа 1337-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ашьыжь инаркны арахь бжьыҭара иааиуа рхыԥхьаӡара есааира ирацәахоит. 20-тәи алхратә ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп акандидатцәа Натали Смыри Баҭал Аҩӡбеи. Асааҭ 12 рзы 185-ҩык алхыҩцәа рыбжьы рҭихьеит. Анаԥшцәа ражәақәа рыла алхрақәа цоит аԥҟара еиламгакәа. Апарламент ахь уӷәӷәоу, аҳәынҭқаррагь ӷәӷәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Аус руп ҳәа ҳақәгәыӷуеит, ажәлар рыхәаԥшра рцәыԥ ҳәа ҳгәы иаанагоит, убас иҟалааит, аихьӡарақәа Анцәа иааиҵааит. Аацы ақыҭан иҟоу 19-тәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп акандидатцәа Асҭамыр Оҭырбеи Дмитри Гәынбеи. Араҟа алхыҩцәа рсиа 605-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ҳаишьа бзиоуп, уажәтәи аамҭазы 85-ҩык рҟынӡа рыбжьы рҭихьеит. Ԥацатәи абжьыҭираан иаҳа уажәтәи аамҭазы 200-ҩыкгьы рҟынӡа иааихьан, аха нас уажә макьана ақыҭаҿ ҳанхоит, егьи арахә ашәахә аилыргарақәагьы ирҿызар акәхап, но ҳгәы излаанаго 400-ҩык рҟынӡа абжьыҭаҩцәа ааип ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳхәыҷқәа абзиарахь икылсыроума исҭаху, абзиара ҟалароума исҭаху? Абзиа ҟалааит. Абзиабара ҟалааит. Аԥсны маҷуп, иҟоу ҳмаҷуп, абас ҳаидибакыланы аӡәк еиԥш ҳгылааит. Алада Ешыратәи 21-тәи алхырҭа ҭыԥ хада актәи алхратә ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы абжьаҭара инеиуаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара рацәан. Алхрақәа мҩаԥысуан ԥынгыла рымамкәа. Аԥҟара еилагара ҳәа макьана иҟам, иҟалоит ҳәагьы сыҟам, ауаа ааихьеит ирацәаҩны, ҳманшәаланы ҳааиуеит. Алада Ешыратәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿы иқәгылоуп Алмасхан Арӡынбеи Фазлыби Аҩӡбеи. Араҟа аҭӡаҿы икыдуп абжьыҭараан ииашаны абиуллетень ахарҭәааразы аԥҟарақәа зну аҿырԥштәы. Шьыбжьаанӡа ари алхратә ҭыԥ аҿы рыбжьы рҭихьан 400-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Саид Џьарсалиа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион аҿы иҟоу алхырҭа ҭыԥ хадақәа фба рахьынтә ԥшьба рҿы имҩаԥысуеит аҩбатәи атур. Азакәан инақәыршәаны алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рышә аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Уажәнахыс араион ауааԥсыра абжьыҭаразы алшара рыман. 32-тәи Очамчыратәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуа ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ еиҿкаауп аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы. Араҟа зыбжьы зҭиуа ҳәа асиа иану алхыҩцәа 700-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Урҭ рахьтә ашьыжь асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 200-ҩык инарзынаԥшуа. Алхрақәа мҩаԥысуеит азакәан иақәыршәаны, аилагарақәа ҳәа акагьы ыҟам, ажәлар ааиуеит, рыбжьы рҭиуеит, ҳара ҳганахьала иақәнаго ақьаадқәа еиқәыршәаны ираҳҭоит. 28-тәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуа гәыԥтәи алхырҭа ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы алхыҩцәа активра бзиа аадырԥшуан. Асиа иану 435-ҩык рахьынтә асааҭ 12 рзы абжьыҭара иааихьан 160-ҩык иреиҳаны. Тамшьтәи ахәбатәи алхырҭа ҭыԥ аҵанакуеит Кындыӷтәи 31-тәи алхырҭа ҭыԥ хада. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп 414-ҩык ауааԥсыра. Амш актәи азбжазы абжьыҭара иааихьан 207-ҩык. Вовремя открылись, все члены комиссии были на месте, все сделали свои полномочия, то есть расписались и наблюдатели, и члены комиссии, и идут голосования очень хорошо. Згәамбзиара иахҟьаны абжьыҭара изымааиуаз ауааԥсыра рыҩнқәа рҿы инеины рыбжьы дырҭиуан. Акандидатцәа рҟынтәи алхырҭа ҭыԥқәа рҿы иҟаз анаԥшцәа иазгәарҭон азакәан еилагара ҳәа акагьы шырԥымлоз. Сара анаԥшҩы иганахь иҟоу акандидат Кәыҵниа Ҭемур Пата-иԥа иҟынтәи сыҟоуп. Ашьжьымҭан ианахәҭаз, ианаамҭаз ҳааит, ҳахьааиз рсиақәа кыдуп, еиқәшәоуп, зегь рыла иманшәаланы. Иахьа уажәраанӡа, абыржә аанынӡа ауаа иааиуа, ианеиуа зегьы-зегьы ҳрышьклаԥшуеит. Еилагара ҳәа, аԥҟара аан еилаганы ҳәа еилазго ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, зегьы ишрыхәҭоу еиԥш, абас еиԥш макьана еилагара ҳәагьы ҳбаӡом. Ҳгәы иаанагоит зегь маншәаланы, ишахәҭоу еиԥш убыс имҩасуеит ҳәа иахьатәи амш. Алхыҩцәа ракәзар, ирҳәоит рыбжьы зырҭо акандидатцәа ргәыӷрақәа шрыдырҳәало. Ҳара, нас, ҳаҷкәынцәа еилаҳхуа ҳәа аӡәгьы дҳамаӡам. Уахьгьы арахьгьы аҩыџьа иқәгыло ҳрықәгәыӷуеит. Ажәлар иргәаԥхаз далырхуеит, уи ҳәарас иаҭаху, мчыӷәӷәаралагьы ыҟам, зегьы гәаԥхарала иҟарҵо усуп. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Пицундатәи ажәбатәи алхратә ҭыԥ хадаҟны имҩаԥысуеит Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ахь аиҭалхрақәа. Араҟа иқәгылоуп адепутатрахь акандидатцәа ҩыџьа. Шьыжь аахыс арахь имҩахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп, урҭ рыбжьы ирҭоит иаҳа зыгәра рго, ргәыӷрақәа зыдырҳәало акандидат. Пицундатәи ажәбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа алхырҭа ҭыԥқәа хԥа аартуп. Аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аартын Пицунда ақалақь агәаны. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп 2100-к рҿынӡа алхыҩцәа. Ишаԥу еиԥш, шьыжьнаҵы абиуллетеньқәа зегьы амҳәырқәа раархан, акандидатцәа рганахьала анаԥшцәа зегьы рҭыԥқәа ааныркылахьан. Ажәакала, зегьы азыхиан арахь имҩахыҵуа ауаа рыбжьаҭара маншәаланы амҩаԥгаразы. Иахьа уажәраанӡа алхрақәа ус ибзианы ицоит, еиҿкааны ицоит. Ара игәамҵуагьы дыҟаӡам, ара акымзарак ичеим ҳәа имҩаԥысуа ҳәагьы ыҟаӡам. Иааиуаз зегьы, 10-ҩык иааиргьы, убарҭ рҿынтә, акандидатцәа рҿынтә аӡә диааиуан. Пицундатәи ажәбатәи алхырҭа ҭыԥ хадаҿ Жәлар Реизарахь ҩыџьа ықәгылоуп. Уаргәырӷьаратә иҟоуп абжьыҭаразы арахь имҩахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Дарбанзаалак Аԥсны иқәынхо иуалԥшьаны иԥхьаӡоит Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша азыҳәан ибжьы аҭара. Иахьатәи амш ныҳәара мшуп. Иахьа ауаажәлар Пицунда иқәынхо шьымҭан излаҳбо ала ицәгьамкәа иаауеит. Абас уаханӡа иаауазар, ҳара ҳҿы ихымҩаԥгахоит алхрақәа. Иахьа ҩыџьа акандидатцәа ҳамоуп, Дауҭ Витали-иԥа Хәытаба, Беслан Алексеи-иԥа Смыр. Иаҳа алхыҩцәа рыбжьқәа зауз иахьа диааиуеит. Агәыӷрақәа адаҳҳәалоит, хымԥада, ари амш агәыӷроуп, агәыӷра мшуп. Гагратәи алхратә ҭыԥ хада номер 12 аҿы егьырҭ алхырҭа ҭыԥқәа рҿеиԥш зыбжьазҭоз ауаа рхыԥхьаӡара рацәан. Араҟагьы абжьыҭара қәҿиарала имҩаԥысуан. Шьыжьнаҵы инаркны ажәлар ибзианы ааира иаҿуп, уажәы азыҳәан 300-к инарзынаԥшуа иааихьеит. Агәынамӡара ҳәа ҳаӡәгьы акгьы имаӡам. Иахьатәи амш зегьы ажәлар зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп, сгәы иаанагоит, аиааира згаз роума, изымгаз роума, аӡәк еиԥш еидгыланы, ҳажәҩахыр еибыҭаны ҳаззықәԥо акакәны иҟалап ҳәа. Угәы иахәаратәы иҟоуп иара убас алхратә ҭыԥқәа рҟны Аԥсны Жәлар Реизарахь абжьыҭрақәа цонаҵы азакәан еилагарақәа аҭыԥ ахьрымамыз. Иахьа шьыжьымҭан инаркны ауаа рацәаны иааиуеит, ауаа ргәалаҟазаара бзиоуп. Ҳара ҳганахьала иҳадоу адҵа наҳагӡоит, апроблем ҳамаӡам. Сгәы иаанагоит, авыборқәа ииасуеит иманшәаланы, ибзианы, уи аганахьала апроблем ҳауӡом. Иазгәаҭатәуп ныҳәак еиԥш ауаа алхрақәа рахь ишнеиуаз, урҭ зегьы аӡәык еиԥш ирҳәон ишырацәоу Аԥсны узықәгәыӷша, зыгәра угаша аҿар. Иаҳҭахуп иалаҳхыр аҷкәынцәа бзиақәа, акыр здыруа, акыр еилызкаауа, иԥшӡоу, ихаау. Аҳәсацәа аазымгац иаҳа исҭахуп сара, потому что сара схьыӷьариоуп аҳәсацәа рзаазгарцгьы ус сгәы иҭоуп, исҭахуп. Иԥшӡахар ҳҭахуп ҳАԥсны, иҵегьы ҳабзиахар, убриоуп иаҳҭаху. Нала Қаҩԥҳа, Беслан Чхинџьери, Аԥсуа телехәаԥшра. Ишаҳҳәахьоу еиԥш, алхратә комиссиа хадаҿы иахьа аус луеит ҳкорреспондент Сима Аргәынԥҳа. Уажәы уи ишиашоу ицо аефир ала иаҳзеиҭалҳәоит аҵыхәтәантәи ажәабжьқәа. Сима, ҳабзыӡырҩуеит. Аҭамзаара шьҭаҳҵоит, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны уажәы Сима Аргәынԥҳа ҳаҽлымаҳдартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамам. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит ашьапылампыл азы Асовет Еидгыла азыҟаҵаҩ, Урыстәылатәи ашьапылампылтә хеидкыла ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Никита Симониан. Ашьапылампыл, саҭамыз, аиԥылара иалахәын иара убасгьы Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа ашьапылампыл асыҩцәа. Никита Симониан ашьапылампыл аҿиараҟны илшамҭақәа рацәоуп. Иара ианашьоуп ашьапылампыл азы ҵҩа змам аҳәынҭқарратә медалқәеи аорденқәеи. Аҳәынҭқарра Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит Никита Симониан Аԥсны аспорт знапы алаку дахьрызҿлымҳау азы. Я рад вас видеть у нас в Абхазии, тем более, что и для вас эта земля является родной, близкой. Здесь вы практически заложили все те основы футбольной той игры, которой вы во всяком случае, стали одной из легендарной личностей советского футбола. Ну и здесь весь цвет нашего советского футбола, который, как говорится, для нас очень дорог. Хотелось бы, чтобы та молодая поросль, которая сегодня растёт, училась бы на ваших примерах, на вашей игре. Ну, хочется, чтобы всё-таки Россия для нас очень близкая страна. Мы все выходцы из большого советского государства. И хочется, чтобы футбол российский был достойным видом спорта, чтобы он приносил радость не только россиянам, но и нам, тем, кто болеет за российские клубы, за российский футбол. Мне было всего 4 года, когда переехали в Абхазию, и здесь прошло моё детство, юношество, поэтому всё заложено, в общем-то, здесь. И поэтому я всегда с благодарностью буду не то что вспоминать, говорить, что это и моя родина. Моя родина, где я, в общем-то, знаете, благодаря своим друзьям, благодаря всем я, в общем-то, состоялся. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәеиҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналак-аалакны ақәа леиуеит, 14-16 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп.